ajaib guys. Widih, come on guys. Wih, itu ada kolam tuh guys. Mana air? Kolam sekali. Ada ikannya nggak ya guys? Wih, itu ikannya kecil-kecil guys. Ikan gupi. Ini ada ikan guys. Wah, kita ambil pancingan dulu guys. Air apa itu nak? Lembah Anai. Wih, ada angel fish. Tak bosan-bosan. Kita ambil guys. Pelan. Wah, susah guys. Wih, kita ganti pancing guys. Kita pakai Pelan, pancing yang Papa. ini nih. Wih, mantap Itu dia guys. air terjunnya. Ya. Ramai orang. Wow.